Ini mau nagih apaan lo, kan gua udah bayar. Ah. Ini yang minggu bulan kemarin mau belum dong, lupa nih. Jangan belajar lupa dong, ah. Masa orang kaya lupa. Bener kan? Udah duit kan? Bulan kapan? Januari. Itu Jano apa? Ini bulan 11. Tahun 91. Ya tambahin aja 2 lagi jadi 13 bisa. Jangan bunuh diri, pokoknya pasti jadi. Saya jamin nih, jaminannya badan saya. Kalau nggak jadi, nih iris kuping saya sebelah. Udah kalau gitu saya nulis surat dulu deh ya. Daripada bini yang begitu tukang ngomel, kurus nggak seksi, udah sama dia aja. Bini begitu tuh buang aja lah. Bukan urusin seksinya. Kalau dia cerewet-cerewet, cerain, talak 7. Ya. Yang ini belum tentu untuk udah bercerai, dua-duanya urusan saya gelantungan di pohon mangga. Enak aja. Saya bikin surat dulu nih biar cepet-cepet ya. Tapi awas dong. Jangan lama-lama nih, tungguin. Agak. Iya. Perangkonya sini saya beliin. Apa? Perangkonya saya beliin sini. Tuh, perangko pakai dia yang beliin lah. Ya, Bu Ati jangan saya bener. repot. Bukan Bu Ati ras baik sama kita dah. Mamat. Ah, yang bener. Kenapa? Yang bener. Lah, ini perangko dibeliin 1000 perak ini nyampe ke Timur Tengah. Ah, Timur Tengah. Sini aja kagak nyampe. Tuker tuh, ah, nggak demen ngeliat ijo-ijo itu. Nah, ini mere. Baru bener ini mere ijo begini, kita juga rasanya enak ngeliatnya. Mana mere? Wate suai. Tuh, ada mere-merenya. Nah, kan mere-mere dikit, ada coklatnya. Ini enak, dilihatnya juga enak. Iya, udah. Megangnya juga enak. Tapi ongkos saya dong. Wah. Ini kesempatan nih pemeresan. Mau kawin nggak sama si Noni? Mau. Kalau mau kawin, Mungkin sini gua dong kemarin ongkosnya. mau kawin juga tuh ongkos. Ya, ditambel gitu. Nih bakal si Noni kirim salam gitu. Si Noni, Enggak, mana dia mau 10.000? Kirim salam tandingi cinta. Masa sama pacar 10? Itu kan yang ratusan ribu udah. Ratusan ribu, 1 juta begitu kalau ngirim. Enggak, nih begitu datang bilang aja, Bang Nazar kirim salam cinta, beliin kerupuk yang banyak. Udah. Ini mah enggak saya sampein sama si Noni, sampai sama saya ini mah. Gua jalan sendiri. Pokoknya sama saya ini mah, Udah nggak ada. saya nulis surat dulu deh. Ye, Ya. saya tungguin ya, jangan lama ya. Iya. Ntar lo gua kerjain. 50 kemarin, tambah 10 jadi 60. Minta doa aja dia bayar separuh-separuh. Ini kayak jadi lumayan nih. Berapa, Rok? Hah? Biasa ya, Pok. Ya, gimana nih urusannya nih? Apaan? Ini bonnya, Pok. Oh, bon ini. Iya, Pok. Diminta aja sama Kadir. Kok? Empok yang ngutang bayarnya sama dia? Bilang sama dia, Heeh. demi masa depan dan hubungan keluarga. Oh. Kalau dia nggak kasih, Heeh. lu gue bayar dobak. Kamu dibayar? Ya, kalau dia nggak kasih, kalau dia nggak kasih, lu Iya. pasang dong kuping lu. Iya. Lu mulai budek kayak Pak RT lu. Enggak, saya orang Pak RT. Enggak, enggak mampu, enggak apa. Kalau dia nggak kasih, Enggak kasih. gue bayar dobel. Sama siapa itu? Sama lo. Oh, dobel duitnya? Iya. Alhamdulillah. Dari mana duitnya, Pok? Bilang sono. Oh, iya. Gue yang suruh lo minta sama dia. Dari Pok nih? Bener. Oh, baik. Ngomong, nih. Apaan nih? Kertas masa tape. Kayak apa ini? Udah baca dong. Udah liwat. Nomor buntut keluar. Liwat kemana kan saya baru sampai di sini, Pok. Udah liwat. Liwat apanya maksudnya? Tuh, lu lihat dong tahunnya. Lu bisa baca nggak? 92. 92 ini. Lah iya, lu bisa baca nggak? Telat di sini apa kali, ha? Oh, ini salah. Nih. Tuh. Apa ini, Dari Bang? Januari, Februari, Maret, April, Mei, Sampah. Sawal, Apit, Haji di situ tuh. Apaan nih? Sampah sama keamanan. Ah, keamanan mah gua nggak bayar. Lu kan kenal sama gue. Kan Iyong rajin ronda, kok mesti bayar juga sih? Ini yang gue tagih kan duit sama, bukan duit ronda. Ini keamanan ada di sini kan, keamanan sama sampah. Kan lu kenal sama gue, masa gue mesti bayar sih? Soal kenalan nggak jadi masalah, ini mah kewajiban, Po, untuk demi kepentingan lingkungan kita. Nah kalau Mpok nggak bayar, bagaimana orang-orang? Jangan kasih contoh yang nggak baik dong. Gini aja, sekarang ini bon, ya, surat ini tagihan. Lu minta aja sama Pak Amir. Apaan? Itu duit yang lu minta sama Pak Amir. Mukanya marah-marah dong, Po. Apa hubungannya? Apa ini? Yang utang Empo masa nagihnya ke sono, nanti lain lagi suratnya. Jangan macam-macam ah, jangan belagu ah. Gua tangkap lu. Jangan sombong. Lu bukan Jadi sombong. hansip udah main tangkap aja soal beginian. Lagi bulan yang udah enti katanya Mali. Sekarang enti, gua makan enti. Sekarang begini. Lu kasih sama Pak Amir. Dibayar. Gua jamin, bilang demi masa depan dan hubungan keluarga. Bilang gitu. Lu kalau ditagih utang pinter ngomongnya, lu percaya dah lu dah. Percaya dah gua dah. Kalau seandainya, ah. Sekarang emak sama tetangga sebelah Pak Amir udah bayan. Kan pengen jadi saudaranya, kawin menoni nanti. Lu ngomong sembarangan batot tuh gua bajak. Bohong, dengerin omongan dia. Noni yang dulu. Bohong, lu budak. Kepala kaca ini. Halus menisnang. Jadi saya ke rumah Pak Amir sekarang ini? Ya, ini ke rumah Pak Amir lu bilang nih bonnya Bu Eti disuruh bayar. Gua jamin nih, pasti dia bayar. Kalau enggak nih, jaminannya. Maksudnya apa Jang? Jang? Potong leher. Siapa yang dipotong? Emak. Gua. Ini duit rekening gak berat duit, gua motong mulu, gua dihukum dong. Kalau dia kagak bayar, gua jamin. Janji ya, Ini kalau nggak bayar ya. jaminannya, Iya. Ada lu 30 tuh. Enak aja. 35. Bego. Kalau udah jauh dipanggil gua nggak mau. 30. Lagian. Tuh, lagi rundingannya kayaknya nih. Nggak disangka Pak Ancrit. Pak Ansip. Ansip tuh kalau sama Ancrit. Kayaknya kelihatan sehat-sehat banget hari ini. Alhamdulillah. Gimana Pak Hansip baik? Alhamdulillah sehat-sehat Pak Haji. Nggak sembahyang Jumat nih? Hah? Nggak sembahyang Jumat. Gimana hari apa? Minggu. Hari Minggu. Kenapa sembahyang Jumat? Supaya jangan telat, ada dari sekarang nginep di sono. Astagfirullahaladzim. Sembahyang Jumat pakai nginep. Ini mau lagi apa? Lo kan udah bayar. Ah. Ini yang minggu bulan kemarin mau belum dong, lupa nih. Jangan belajar lupa dong, ah. Masa orang kaya lupa. Bener ya, Pak? Udah duit kan? Bulan kapan? Januari. Itu Jano apa? Ini bulan 11. Tahun 91. Ya tambahin aja 2 lagi jadi 13 bisa. Ya apa? Lah ini Ya udah kan. Gampang kagak apa kagak. Ini urusan ronda, urusan apa kebersihan? Ya biasa rekening, urusan ronda sekalian. Bener kan, kalau urusan itu bayar, soalnya kalau di sini banyak sampah, akibatnya banyak nyamuk kan. Mendingan bayar daripada juga dimakan nyamuk, udah mendingan bayar, bener nggak Pansip? Kalau dia mau dimakan nyamuk nggak habis, tapi lu seharian habis. Nyamuk kan segede apa gue dimakan nyamuk? Ngutang siapa? Yang ngutang kali ini si yang 9.000 Pak Amir. Tapi yang tolong ini nih katanya sih ada amanat. Kenapa? Dari Bu Eti. Apa lagi? 4 bulan nih. Siapa yang bunting 4 bulan? Malu. Masa mampu Maksudnya apaan? Nenek bunting. Demi apa lagi? Demi masa keluarga depan. Masa. Demi masa depan keluarga, hubungan supaya bisa erat Pak Haji. Masih nyoba gaya itu Pak Amir lah kagak tahu. Berapa duit nih? 73. 73. 73. Murah. Utangnya sih 63. Langsung kemarin udah mandi pakai ojek. 4 bulan dia. Iya, 4 bulan. 4 bulan sebulan berapa duit? Jangan nyatut lo, gue banting mampus lo. Sebulan 1.500 kan dia. Iya. Nah, 4 bulan? 6.000. Nah udah. Ini dia yang nyuruh lebih nih. Nggak mau, nggak mau, murah-murah. Nah ini nggak, gua nggak utang sama lo. Lo gua kagak ngomong apa-apa. Ini bukan bon gua, lo salah nyabut. Gua mah nggak punya utang nih aja yang gua bayar. Waduh, ini sebetulnya bon Padula, Padulanya bulan pulang talangin aja di sini. Ya. Bapak Padula yang belum bayar kemari. Ini jadi 6.000 kan? 6.000. Ya, 4.000 tuh kembaliin. Ini Gan, dibayar juga kan? Iya, kalau nggak dibayar ya begini. Nyari apa lo? Hah? Nyari apa? Kembalian, kembalian. Oh, gatel. Oh, kembaliannya ambil. Ah, bener-bener saya nggak mau, bener-bener. Ambil, Pak Amir nggak mau, Pak Amir saya bener-bener. Ambil, ambil. Kalau yang ambil orang mah nggak bener. Gua tuh kali mana gua tuh aman.